Yay! Woo! Jag gillar från flintlock pistol. Was the knight in shining armor in your movie? Put your lips on mine and love the aftertaste now. I'm a ghost, I call your name, you look right through me. You're the reason I'm alone and masturbate. Hey! Pow! Grab Fortnite victory on Fortnite school. You can body runs on evil world. It's gonna run. I ain't the sharpest tool in the shed. The dinosaur is out of the claw, but I... Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. Vi letar ett dubbskit som fan och det är jävligt jobbigt att han ens finns på den här guden. Ja, han är sjukt bra så är det. Ja, vi ser så. Hade han någon nice då? Man pumplula. Du kan få den där.